surat Al-Fatihah yang nanti insyaallah langsung dibimbing, langsung ditalqin oleh guru kita Syekh Muhammad Mustafa As-Subhi. Dan mudah-mudahan kegiatan ini menjadi kegiatan yang membawa berkah untuk lembaga kita, membawa berkah untuk para penghafal Al-Quran khususnya. Dan mudah-mudahan tidak keluar kita di tempat ini, mereka mendapatkan ilmu yang bermanfaat. Salawat dan salam kita haturkan, kita hadiahkan kepada kita Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, keluarganya, para sahabat dan dzurriyyahnya, dan berharap mendapatkan syafaatnya beliau di yaumil qiyamah. Anakku dan bapak-bapak ibu sekalian yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala, sebagaimana tercantum di dalam banner kita ini bahwa kegiatan ini adalah untuk pengambilan sanad pembacaan surat Al-Fatihah. Kita tahu bahwa surat Al-Fatihah adalah rukun min arkanis shalah. Ya, rukun daripada rukun-rukunnya salat. La tasihhu shalat illa biha. Enggak sah salat kita kalau Fatihahnya enggak dibaca. Enggak sah salat kita kalau Fatihahnya disalah. Maka di kitab Sahih Al-Najah itu dijelaskan tuh tasydidatul Fatihah ada berapa. Sehingga apa? Biar jelas nanti ketika sholat ya, bacaan Fatihahnya benar sehingga sholat yang kita kerjakan pun sah begitu. Dan ini juga kenapa harus ada sanad? Ya, harus ada sanad, harus belajar dengan guru. Nanti dikatakan oleh Syekh Abdullah bin Barak, beliau mengatakan apa? Al-isnad min ad-din. Laula al-isnad laqala man syaa ma syaa. Ya. Sanad itu ya, ini kan kita ngambil sanad nih tentang surat Al-Fatihah. Sanad itu kata Ibnu Mubarak apa? Sanad itu bagian dari agama. Kita belajar Fatihah dengan siapa harus tahu. Kita ngaji Quran dengan sahabat biar apa tujuannya? Bacaan yang kita baca ini akan bersambung dengan guru kita. Guru kita pernah baca dengan gurunya, gurunya baca dengan gurunya, dan itu sambung dengan sampai Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Kesempatan kali ini tentunya suatu kebahagiaan yang sangat kami syukuri. Alhamdulillahilladzi ala kulli hal dalam izin Allah Subhanahu Wa Taala, Rumah Sakit Lukas Sama kedatangan sebuah alim ulama, seorang guru, seorang yang insya Allah akan senantiasa membawa keberkahan, membawa kebermanfaatan untuk kita semuanya. Untuk itu pastinya ahlan wa sahlan Syekh Muhammad Ibrahim Ahmad, Syekh Muhammad Mustafa Ahmad Ibrahim As-Subhi, beliau alim ulama dari hasil qadarullah, sekali lagi dengan kasih sayang hanya karena Allah Subhanahu Wa Taala bisa hadir di tengah-tengah kita semua. Dengan wasilahnya adalah kami. Tentunya dengan kehadiran beliau satu kenikmatan yang harus terus untuk kita salurkan keberkahan ini. Sebagai salah satunya kami bersyukur karena Allah Subhanahu Wa Taala kami terus bermitra bersama dengan Yastia Al-Imarah, sebuah lembaga pendidikan yang masya Allah, yang tabarakallah, dengan visi dan misinya yang sungguh luar biasa, yang terus menyemangati kami sebagai rumah sakit syariah insyaallah pertama di Kabupaten Bekasi. Di salah satu tanggung jawab sebagai rumah sakit syariah ada 3 hal. Pertama, pelayanannya secara syariah. Kemudian yang kedua, manajemennya secara syariah. Dan yang ketiga adalah ada tanggung jawab untuk berdakwah kepada sekitar lingkungan rumah sakit di Lukas Sama berada. Sebagai salah satunya dengan izin Allah Subhanahu Wa Taala kita mendapatkan satu bagian seperti ini kehadiran alim ulama, dan tentunya salah satu semangat kita rumah sakit di Lukas Sama yaitu senantiasa berlomba-lomba terus wastabiqul khairat untuk kita semua sebagai umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semoga dengan tentunya doa-doa dari para pimpinan, dari para guru kami di SDA Al-Imarah, ya, dengan doa dari para asatizah, dengan doa dari para santri-santri di SDA Al-Imarah, senantiasa akan membawa keberkahan untuk rumah sakit di Lukas Sama. Al-bahthu an ulumul
الإسناد من الدين كما قال الإمام أحمد بن حنبل رضي الله عنه ورحمه الله. Pembahasan tentang sanad adalah bagian agama adalah sebagaimana disebutkan oleh Imam Ahmad rahimahullah taala. لابد لنا أن نحرص على أخذ الإجازات. قال العلماء من حاز المتون عرف الفنون. Kita harus bersemangat untuk mengambil sanad dan mengumpulkannya. Sebagaimana para ulama mengatakan, barang siapa yang mengambil dan menghafal banyak matan, maka dia akan menguasai berbagai macam ilmu. كما قال سيدنا ابن الجزري رحمه الله: الأخذ بالتجويد حتم لازم من لم يجود القرآن آثم. Sebagaimana Imam Al-Jazari juga mengatakan dalam manzumahnya Muqaddimah Jazariyah, dan membaca Al-Quran dengan tajwid hukumnya wajib dan harus. Barang siapa membaca Al-Quran tidak dengan tajwid maka dia berdosa. لأنه به الإله أنزل وهكذا منه إلينا وصل. Karena begitu Al-Quran diturunkan dan begitu juga Al-Quran sampai kepada kita. الذات العلية سيدنا جبريل سيدنا محمد الصحابة التابعين تابع التابعين حتى وصل القرآن إلينا ثم نخرجهم إياه. Dimulai dari Allah Subhanahu wa taala yang Maha Mulia, kemudian kepada malaikat Jibril, kepada Nabi Muhammad, para sahabat tabi'in, pada para ulama, hingga sampai kepada beliau, dan hari ini beliau akan membacakannya kepada kita. القرآن هو الكتاب الوحيد في العالم الذي ما زيف وما غير وما بدل أبدا. Al-Quran adalah satu-satunya buku di dunia yang tidak dipalsukan, tidak dirubah dan tidak لماذا؟ Mengapa bisa demikian? إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. Allah Subhanahu wa taala berfirman, sesungguhnya kami yang telah menurunkan Al-Quran dan kami yang menjamin akan menjaganya. Salah biasanya dalam 3 kata ini. الثلاث كلمات تخرج خطأ 3 kata ini dibaca salah. إلا ممن تعلم كما قال الشيخ Kecuali akan pernah belajar. Sebagaimana وأخذ السند في القراءة kecuali juga yang telah mengambil sanad dari qiraah. ويقول اهدنا واهدنا. يا أخي وألف الجوف وأختاها وهي حروف مد للهواء تنتهي. الهمزة من أين تخرج والهاء من أين يخرج؟ هل هنا من الجوف المخرج أم من الحلق المخرج؟ لابد أن تحدد المخرج حتى تقرأ قراءة صحيحة. Maka kita harus benar-benar memperhatikan dari mana huruf itu keluar, makhrajnya di mana, sehingga kita benar-benar membaca dengan bacaan yang benar. قبل تجويد الحروف قبل التجويد علينا أولا أن نعرف مخارج الحروف. Sebelum kita belajar tajwid dan hukum-hukumnya, yang paling pertama kita harus ketahui tentang makhraj huruf. الثاني الصراط. اهدنا الصراط. اهدنا أو كثير يقول اهدنا الصراط. اهدنا الصراط. ثم كلمة المستقيم. المستقيم بها أخطاء كثيرة. Kata-kata al-mustaqim banyak sekali biasanya yang salah baca. حينما غير حرف السين ترقيق استفهام إلى حرف صاد تفخيم استعلاء لابد أن يكون الحرف الذي يليه خطأ. Kalau ada huruf biasanya yang huruf istifham atau huruf isti'la, biasanya huruf yang di dekat jadi salah. فيقرأ ماذا؟ اهدنا الصراط المستقيم. Membaca jadi huruf taknya jadi tebal. أو هنا عذرا أنا آسف معه. يعني في إندونيسيا حينما أدخل وأصلي خلف الإمام إلا من رحم ربي يقرأ هكذا اهدنا الصراط المستقيم. ما هذا؟ هذا أعلم. فلا بد أولا يعني اقرأوا معي اهدنا الصراط المستقيم. اهدنا الصراط المستقيم.
اهدنا الصراط المستقيم. البحر يغير في كلمة المستقيم القاف إلى كاف لقرب القاف من الكاف في المخرج، فيقرأ اهدنا الصراط المستقيم، كل جيد إلا هنا يأتي فيخطأ فيقول المستقيم، وهذا يحدث حتى من كبار القراء. Kesalahan yang berikutnya ketika mengucapkan kata ini adalah kadang-kadang mengganti huruf qaf menjadi kaf. Padahal bacaannya tadi betul semua. Alif masuk huruf qaf jadi huruf kaf. Bahkan ini sering terjadi di imam-imam masjid besar. الخطأ الأخير الظاهر معنا في كلمة صراط الذين. Dan kesalahan berikutnya ada pada kata siratal ladzina. sama-sama. خص الضاد تنقض حرف الطاء من التفخيم استعلاء. صراط الذين اللسان اتركه قليل الى اعلى في الحلق، لكن لا تجعله وقتا طويلا. Lidah yang bagian paling belakang, pangkal lidah ketika ingin mengucapkan huruf isti'ah harus diangkat ke atas, tapi jangan lama-lama. أحدهم يقرأ لكن ينسى فيترك لسانه. صراط نسي لسانه فوق. Sebagian orang terlalu salah membacanya, ini membiarkan lamnya dan lidahnya diam lama di atas. قليل. صراط الذين أنعمت عليهم. هذه هي الآية السابعة، أنزلها الله على النبي جملة واحدة دون قطع فيها، من أجل ذلك قرأتها في المرة الأولى جملة واحدة، ثم قرأتها المرة الثانية بتقطيع لعلة. Ayat terakhir itu siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin adalah ayat terakhir dari surat Al-Fatihah. Jadi diturunkan sebagai satu ayat yang utuh. Oleh karena itu tadi beliau membacanya dengan utuh sekaligus tanpa dipotong, lalu kedua kalinya beliau membaca secara dipotong dengan alasan tertentu. ما العلة في ذلك؟ ما السبب؟ Apa alasannya? Kenapa beliau memotong? أنا رجل قد بلغت من الكبر العتية الآن عندي 100 عام. Beliau sudah berumur dan sudah banyak mendengar bacaan Al-Quran. لا أستطيع أن أخرج كل هذا في نفس واحد. Beliau tidak bisa membaca ayat terakhir surat Al-Fatihah dalam satu nafas. لا يكلف الله نفسا إلا ما آتاها، لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. Maka Allah tidak membebani kita dengan apa yang di luar kemampuan kita. لو أنا إنسان مريض Kalau ada orang sakit أو إنسان بدين جدا atau orang yang gemuk نفسه قصير، dan nafasnya masih pendek, هذا إذا قرأ ماذا يصنع؟ إذا قرأ هذا سيقرأ هكذا: صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا أستغفر الله. نقول لهذا ماذا يصنع؟ نقول له جزئين: صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. جاء بها قراءة صحيحة، وهذا هو المهم. جزاكم الله خيرا، ونسأل الله أن يتقبل منا ومنكم، ونسأل الله أن يكون هذا بداية صلة رحم بيننا في الدنيا ويوم القيامة بإذن الله عز وجل. شكر الله المدير الأول والثاني والثالث والأساتذة
والأستاذات وسيدي غاني على هذا